Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Дингъуазэ программэр. Нэщӏ мазэ къызэднэкӏащ. Алыхьым фӏы зыхуищӏэн бегъымбарым жиӏащ нэщӏым папщӏэ Тхьэ лъагэм къыжриӏауэ, Нэщӏыр сэсейщ, нэщӏым щхьэкӏэ пщӏэ зытыну сэращ. Нэщӏ цӏыхум иӏэщ гуфӏэгъуитӏ, нэщӏа цӏыхур щыхэщхьэжым деж, нэщӏа цӏыхур и Тхьэм щыӏущӏэжым деж. Нэщӏ цӏыхум и жьэм ауэ къыжьэдихыр Тхьэ лъагэм и дежкӏэ мисуаккӏэ зэджэ епэрымэм нэхъэ нэхъыфӏщ. Щӏымахуэ щӏыӏэм и кӏуэцӏкӏэ унэщӏамэ, зэуэ былым къыпхэхъуа хуэдэщ. Гъэмахуэ хуабэм и кӏуэцӏкӏэ унэщӏмэ, гъэзэуатщ. Хэт щыщми, Рэмэзан мазэр инэщӏмэ, гуэныхьыр Тхьэм хуигъэгъунщ, а цӏыхум Рэмэзан мазэр тэмэму щинэщӏкӏэ, адрей нэщӏ къакӏуэм нэсыхукӏэ гуэныхь хуатхкъым, а нэщӏ мазэ къакӏуэр къэмысу а цӏыхур лӏэми, гуэныхь имыӏэу къемэт махуэм екӏуэлӏэжынщ. Тхьэ лъагэм уафэмрэ щӏылъэмрэ псэлъэну ӏизын яритмэ, нэщӏ мазэм нэщӏахэм жэнэт Тхьэм къаритыну псэлъэнт. Алыхьым фӏы зыхуищӏэн бегъымбарым къытраӏукӏауэ щыӏэщ. Нэщӏыр мэӏухущ, пердэущ, жыхьэнмэм щихъумэну. Мэӏухум фи языхэзыр укӏыныгъэм зэрыщихъумэм хуэдэщ. Нэщӏа цӏыхур щыхэщхьэжкӏэ, а цӏыхум шхэн иухыху мелыӏычхэр Тхьэм къыхуолъэӏухэр. Дэтхэнэри зыми къабзэныгъэ иӏэщ. Цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр зыгъэкъабзэр нэщӏращ. Нэщӏ цӏыхум и жейр гьибадэтщ, и бауэр тесбихьщ, и псалъэр сэдэкъэщ. Атӏэ ди даӏуэгъухэр фызэрыщыгъуазэщи, дыгъуаснэхъыпэ июным и 15-м нэщӏыр иухащ. Дыгъуасэ пщэдджыжьым тэурыхь нэмэзыр мэжджытым щащӏащ. Диным хуэм-хуэмурэ псоми зратыж икӏи мы нэщӏ мазэ икӏами нэхъыбэу мэжджытым къэкӏуащ, къызжиӏащ нобэрей си псэлъэгъум, зи гугъу сщӏыр Псэукӏэ-Дахэ къуажэм и ӏимам Джылышх Къэдэгъазэщ. Нэщӏым и лъапӏагъым, дыгъуасэ пщэдджыжьым зэфӏахын хуейуэ щыта ӏуэхугъуэхэм, тхьэмыщкӏэхэм яхуэтщӏэн хуейм къытхутепсэлъыхькӏэрэ, нэщӏа цӏыхухэм псалъэ гуапэкӏэ захуигъазэкӏэрэ, Псэукӏэ-Дахэ къуажэм и ӏимамым мыпхуэдэу ди зэпсэлъэныгъэр иригъэжьащ. Ассалам алейкум рахьматуллахи ва баракатаху, мыслъымэну дунейм щӏыщхьэм тету хъуам дохъуэхъур, нэщӏ мазэм хьэгъуэфӏыгъуэу илъыр зэуэ къадэхъуну. Алыхьу дыкъэзгъэщӏам къытхуигъэкӏуащ мазэ пщыкӏутӏым и дей зы мазэр дынэщӏын хуейуэ. Нэщӏ мазэр сыт зи мыхьэнэр жоуэ жызыӏэни къахокӏыр, мыслъымэну зызылъытэжхэм. Псори дымыслъымэну дыщытщ. Мыслъымэн къабзэщ, жи. Иманыр иӏэу щытмэ, сыт иман жыхуаӏэр? Иман жыхуаӏэр Алыхьталу лъапӏэу лъагэр и фӏэщ хъууэ дунейм тетмэ, абы къыкӏэлъыкӏуэхэр, Къурӏэныр абы къехащ, Алыхьым и псалъэу. Мэлэӏичхэр къэкӏуащ, бегъымбархэр, ар зэуэ уи фӏэщ хъумэ, умыслъымэн къабзэщ, жи, ауэ нэмыщӏ умыгъэзэщӏауэ щытмэ, псалъэм папщӏэкӏэ умынэщӏамэ, нэмэз умыщӏамэ, ахэр ахърэтым и дей уагъэпшыныжынущ. Нэщӏ мазэм хьэгъуэфӏыгъуэ куэд ӏей кӏэрылъщ. Мухьэмэд бегъымбар алейхи сэламыр Хирэ жоуэ город Меккэ удэкӏмэ, абдей дыдэм бгы цӏыкӏу гуэрэ иӏэщ. Абы бгъуэнщӏагъ иӏэу Мухьэмэд бегъымбар алейхи сэламыр абы кӏуэурэ, абыкӏэ зэблэкӏхэт, Сирием кӏуэнухэрикӏ, Египетым кӏуэнухэрикӏ, псорикӏ абдейм и дей сатуи ящӏэти, зэблэкӏт, шхэт, Я псыхэр нащтэт, гъумылэхэр зэрагъэпэщыжти ежьэжт. Мухьэмэд бегъымбар алейхи сэламыр абдей кӏуэри, абы щӏэлъу зыгуэрэ къеджащ. Ар Джэбрэӏил мэлэӏичырат. Сыт узыхуейр? жери, макъыр щызэхихым, Мухьэмэд бегъымбар алейхи сэламым ар жиӏащ. Къеджэ жысӏакъэ, жери. Сыт сызэджэнур, сэ илъэс тӏощӏитӏ схъуащ, зыри сцӏыхукъым, ӏэпи схущӏэзкъым, жери, Мухьэмэд бегъымбар алейхи сэламым ар жиӏащ. Етӏуанэм нэхъ хуабжьу къеджащ, къеджэ жысӏащ, жери. Мухьэмэд бегъымбар алейхи сэламым и щхьэм кърилъхьат Алыхьталу лъапӏэу лъагэм япэ дыдэ ит Къурӏэным и щӏэдзапӏэ сура Алхьэм. Алхьэм къеджащ Мухьэмэд бегъымбар алейхи сэламыр. Абдей а махуэм щӏидзэри илъэс тӏощӏрэ щырэкӏэ хуэм цӏыкӏуурэ Алыхьым и псалъэр къехмэ, Джэбрэӏил къыжриӏэмэ, Мухьэмэд и ӏэпыдзлъэпыдзхэм ятхыурэ къэнащ тхыдэр. Ар хьэгъуэфӏыгъуэу, нэщӏ мазэу япэ дыдэ щӏидзащ Мухьэмэд бегъымбар алейхи сэламым къыхуэкӏуэнуми. Мы щӏыщхьэм мыслъымэну тесу хъуам дэри дахэту псомикӏ, ди лӏахэми дяпэ ищахэми Алыхьу дыкъэзгъэщӏам нэщӏ мазэм фӏыгъуэу кӏэрылъыр зэуэ я пащхьэм иплъхьэну долъэӏу. Нэщӏ мазэм цӏыхур егъэбыдэ. Цӏыхур бэшэч ещӏыр. Цӏыхур мэхъур апхуэдэу. Псори иджыпсту диӏэу дыпсэу щхьэкӏэ, зыхуэныкъуэншэу псори екӏуэкӏкъым. Зы щӏыпӏэ и дей псалъэм папщӏэкӏэ апхуэдэу къехъулӏэу къинэмэ, махуитӏ-щыкӏэ. Е ишхын имыӏэжу. Е зыгуэрэ къеузу сыту хъумэ, цӏыхур гъэсамэ, бэшэчу щытмэ, ахэр зэуэ ихьыфынущ. Ауэ езым и щхьэм пщӏэ хуимыщӏыжу, игъуэтыр ишхыу, мыхъумыщӏу щытмэ, мис ахэри сытхэри хэтщ нэщӏ мазэм. Нэщӏ мазэм цӏыхур зэщӏеубыдэр, егъасэр ӏэдэб иӏэу. Мэжджытым къекӏуалӏэхэр зэуэ хуабжьу я дуней тетыкӏэкӏэ, я гъэпсыкӏэкӏэ хуабжьу нэжэгужу къэкӏуащ. Махуитӏ мынэщӏа хуэдэу хуабжьу фӏыуэ нэщӏ мазэр къанэщӏащ. Къалэм къикӏхэрикӏ къалэм куэд ӏей щопсэур. Ар дэ ди къуажэракъым, Псэукӏэ-Дахэ закъуэракъым. Жьакуэ къыщыщӏэдзауэ мы районым Мыслъымэн къуажэхэм дэсхэр куэд ӏей къалэм щопсэу. Адыгэ-Хьэблэ районри аращ. Ахэр зэуэ къеблагъэри гьид нэмэзыр къыддащӏащ. Хуабжьу зы щӏыпӏэ къыщымынауэ цӏыхуфӏ къекӏуэлӏащ, дунейм гу щаухуэ, Алыхьу дыкъэзгъэщӏам нэмэзри къабыл пщӏынкӏэ дынолъэӏу. Сыхьэтыр им дызэхуосри, сыхьэтыр бгъум и ныкъуэ хъухукӏэ зэчыр жыдоӏэр, дакъикъэ тӏощӏкӏэ. Адэкӏэ къэнэжам хъутбэ. Хъутбэ жыхуиӏэр ислъамым и гугъу ищӏуращ. Псалъэм папщӏэкӏэ, мы нэмэз дыщӏам абы дытепсэлъыхьащ нэщӏыр зи мыхьэнэр. Нэщӏыр къыщӏежьар, Алыхь Талэу лъапӏэу лъагэм нэщӏыр зыхуигъэпсар, бытырыр. Бытырырикӏ ара зэрыщытыр, бытырырикӏ цӏыхум къыгурыӏуэу щытын хуейщ щиткӏэ. Сыту жыпӏэмэ, укӏыту къомыупщӏу зымыцӏыхуни щыӏэщ. Бытырыр нэщӏ мазэм и дей ныкъусаныгъэ гуэрэ хэтлъхьауэ щытмэ, дэ, дымыцӏыхуу, дыцӏыхупари хэтлъхьэ хъунукъым. Псалъэм папщӏэкӏэ, ушхэ хъунукъым, уефэ хъунукъым. Умыщӏапхъэ, нэщӏым имыдэ лъэпкъ дыщӏэ хъуну. Мис апхуэдэ ныкъусаныгъэ гуэрэхэр щымыщу хэтлъхьэмэ, бытырым ар къытхуегъэгъур. Бытырыр здэкӏуапхъэр, бытырыр дэ мэжджытым и дей къахьми е тхьэмыщкӏэхэм иратми, абы и кӏуапхъэу здэкӏуэн хуейуэ щытыр аращ, къуажэдэс тхьэмыщкӏэхэр идгъэгуфӏэну. Бытырым мыхьэнэшхуэ иӏэщ тхьэмыщкӏэхэм щхьэкӏэ, нэхъыбэжу мыхьэнэ иӏэщ унагъуэ бытырыр зытым и дей. Зэуэ егъэзэнщӏэжыр, мазэ псом къэднэщӏар зэуэ бытырым занщӏэ тхуищӏыжу ара зэрыщытыр. Бытыр техуэкъым, псалъэм папщӏэкӏэ, мынэщӏамэ. Мыслъымэну щымы. Мынэщӏами, бытыр пты хъунущ, жаӏэ иныкъуэм, иныкъуэми техуэкъым, жаӏэ, ауэ дэ хьэлым зиӏэхэм дызэреупщӏамкӏэ зэрыжаӏар аращ, бытыр птын хуейщ псомикӏ. Нэмэзыр дымытщ щӏыкӏэ къэхъуа тхьэмыщкӏэ сабий цӏыкӏум, абы бытыр хуэптын хуейщ жьы ишауэ щытмэ, ауэ нэмэзыр тщӏа ужькӏэ бытырыр щӏыхуу дытелъу къонэ нэхъ, абы иужькӏэ хьид нэмэз ужьым бытырыр птыж хъукъым. Е псапэу, е гуапэу зыгуэрэ къихьынущ абы птымэ, ауэ а нэмэзыр дыщӏыным и пэкӏэ бытыр тыныр быухыу апхуэдэу тщӏын хуейщ. Фидия жыхуиӏэр зэрыщытыр аращ, цӏыхур мынэщӏыфу щытмэ, абы зы жэщ-махуэм и дей итын хуей ахъшэр. Апхуэдэу щытын хуейкъым ар, фидия ди дей зекӏуэр ахъшэщи, ахъшэ жаӏэ. Ари ара зэрыщытыр. Къэдгъэзэ-тӏэ ди зэпсэлъэныгъэм и кӏэм мис мы нэщӏ мазэр езыхьэкӏахэм сыт яжепӏэн, сыткӏэ захуэбгъэзэн? Нэщӏ мазэм Алыхьу дыкъэзгъэщӏам фӏыгъуэу кӏэрылъыр зэуэ мыслъымэну мы щӏыщхьэм тесу хъуам псоми къытлъигъэсхэ. Хуабжьу куэд фӏыуэ кӏэрылъщ, нэхъыфӏ дыдэу кӏэрылъыр аращ нэщӏ мазэм. Мухьэмэд бегъымбар хьэлейхи сэламыр а город Меккэ удэкӏмэ иджыри зэ жызоӏэжри, Хирэ жэуэ бгы цӏыкӏу гуэрэ иӏэщ, а бгым щӏэлъу и плащыр теубгъуауэ къыхуэкӏуащ тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ, илъэс тӏощӏрэ щырэкӏэ къыхуэкӏуащ. Фӏыгъыу абы иӏэр а Къурӏэныр къызэрыкӏуар, абы нэхъыфӏ абы итынкъым. Алыхьу дыкъэзгъэщӏам, а Къурӏэным мы дунейм фӏыуэ узэрыпсэун, мы дунейм узэрымыдыгъуэн, узэрымыгъуэкӏуэн, хьэлэмэту дунейм узэрытетын, ахърэтым укӏуэжмэ, мыбдейм гъуэгу пщӏамкӏэ, лъэужь пщӏамкӏэ ахърэтым и дей узэрыпсэужын, фӏы фӏэкӏа пари Къурӏэным иткъыми, а Къурӏэным итыр гъэбэгъуауэ Алыхьу дыкъэзгъэщӏам, ди жэмыхьэтхэми, мы щӏыщхьэм тес мыслъымэнми, псоми къыдигъэхъулӏэхэ. Алыхьу дыкъэзгъэщӏам, ди сабийхэм я ӏей дымылъагъуу, дунейр зейр сабий къэхъуахэращ. Сабий щыжысӏэкӏэ, Дэ лӏыжь дыхъуащ, илъэс тӏощӏищ-тӏощӏиплӏу щыхъукӏэ, адэкӏэ ухьэзыру ущытын хуейщ. Илъэс тӏощӏ хъуари сабийщ, тӏощӏитӏ хъуари сабийщ дэ ди дейкӏи. А ди яужь иту къакӏуэхэращ дэ дызыгъэдэхэнури, дызыгъэфӏынури, дэ ди увыпӏэр зыщтэнури аращи, Алыхьу дыкъэзгъэщӏам хьэгъуэфӏыгъуэу мы дунейм телъыр зэуэ щӏалэгъуалэхэм къарет. Нэхъыжьхэри узыншэу ящхьэщыту, Алыхьу дыкъэзгъэщӏам ди мыслъымэнхэр зэуэ, Тобэ ярэби, мы нэщӏ мазэр етхьэкӏщ аби, къуажэм дэса сымаджэхэр къэтэджыжащ, ди псэукӏэр нэхъыфӏ хъуащ жэуэ, Алыхьым къару иӏэмкӏэ, Алыхьу дыкъэзгъэщӏам ахэр зэуэ фӏыуэ. Хъеру щыӏэм зэуэ дыхуишэу, фӏы дыдэу щыӏэхэр зэуэ ди сабийхэм ягъуэту Алыхьым апхуэдэу я пщӏэнтӏэпс къабзэкӏэ я нэр здэплъэм я ӏэр нэсу куэдрэ дунейм тетыным ящыщ ищӏхэ. Аузу биллахи минэ шейтӏани раджим, бисмиллахи рахьмани рахьим. Алам тара кейфэ феалэ раббукэ би асхьабил фил, алам яджхьэл кейдэхум фи тэдлил, уэ арсэлэ алейхим тӏайрэн абабил, тармихим бихьиджэрэтин мин сиджил, фэджхьэлахум кхьасфин макул. Бисмиллахи рахьмани рахьим. Алхьэмдулиллахи раббил аламин, ар-рахьмани рахьим, малики йэуми дин, ийякэ набуду уэ ийякэ нэстаин, ихдина сиратал мустакъим, сиратал-ладина анхьамта алейхим, гъейрил магъдуби алейхим уэладдалин. Ассалам алейкум рахьматуллахь уэ баракатыху. Тхьэ угъэпсэу, Къэдэгъазэ, узэрыщӏэгъэнам емылъытауэ, зэман къэбгъуэту къызэрыдэпсэлъам щхьэкӏэ. Ди дэгъуэхэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, студием щыхьэщӏар, нэщӏым и лъапӏагъым, нэгъуэщӏ гуэрхэми къытхутепсэлъыхьар Псэукӏэ-Дахэ къуажэм и ӏимам Джылэшх Къэдэгъазэщ. Фэ федэӏуащ Дин гъуазэ программэм. Псалъэ Черкесскщ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр адэкӏэ пещэ. Щӏыдодзэ Щӏыгумрэ мэкъумэшыщӏэхэмрэ программэр. Беслъэней хъызмэтышхуэр хэдгъэкӏуэдэжащ. Ди дэгъуэхэм зэрыфщӏэжщи, мы иужьрей илъэс тӏощӏ-тӏощӏрытхум и кӏуэцӏкӏэ ди Къэрэшей-Шэрджэсым деж хозяйствэ куэд дыдэ щызэхэлъэлъэжащ. Атӏэ, гъэ къэс лэжьыгъэ къипхыр нэхъ мащӏэ хъумэ, техникэу пӏэщӏэлъыр зэтомыгъэпсыхьыжыфмэ, дагъэсынхэкӏыу пхурикъунум хуэдизыр къыпхуэмыщэхумэ, къэралыр щӏэгъэкъуэн къызэрыпхуэхъу тӏэкӏур щыпхуримыкъукӏэ, дауэ къару закъуэкӏэ уи губгъуэ ӏуэхухэр зэрызэфӏэпхынутэр? Ипэ сищу жысӏэнщи, апхуэдэу зи лъэ щӏэхуахэр иужькӏэ хуэм-хуэмурэ хэкӏуэдэжыпащ. Республикэм мэкъумэш хъызмэтымрэ ерыскъыхэкӏхэмрэкӏэ и министерствэм щылажьэхэм къызэрыжаӏатэмкӏэ, бгъущӏ гъэхэу зэхъуэкӏыныгъэр къыщежьам дэтхэнэ къуажэми езым и хъызмэт иӏэжмэ нэхъыфӏу къилъытэжат. Икӏи илъэс бжыгъэфӏкӏэ зэхэту щыта хозяйствэшхуэхэр тӏу-щыуэ зэхэкӏыжат. А зэманымрэ иджырэ зэхуакум дэлъ гъуэгуанэм уриплъэжмэ, уолъагъу апхуэдэ зэхэкӏыжыныгъэ ирагъэкӏуэкӏауэ щытар зэрыщыуагъэшхуэтэр. Нобэ ди республикэм и дэтхэнэ районым уӏэбэми, лэжьэжу иӏэр хъызмэтитӏ щыщ. Хьэбэз районыр къатщтэмэ, иджыпсту губгъуэм итыжыр хъызмэтищ къудейщ. Аргун Абубэчыр и цӏэр зезыхьэу хъызмэт Куэшхьэблэ щызэхэтэр, Албэрдыкъуэ дэт Нартэр, Хьэбэз хозяйствэр жэуэ. Мыхэм къащхьэщыкӏыу, зэгуэрым зи цӏэр фӏыкӏэ зыгъэӏуу щыта Беслъэней къуажэм дэта колхозышхуэри жылитӏыр зыгъашхэу щытар хэкӏуэдэжыпащ. Зэхъуэкӏыныгъэр къемыжьэ щӏыкӏэ сыт хуэдэ лъэкӏыныгъэхэр диӏэу щыта? Зы щӏыгу кӏапи гъатхэм мывауэ къэдгъанэтэкъым, ищхьэкӏэ тетхэми ауэми къытхуэдэнутэкъым. Техникэкӏи, дагъэсынхэкӏкӏи, жылэхэмкӏи, щӏыгъэпшэрхэмкӏи, кӏэщӏу жыпӏэмэ, псомкӏи къызыхуэтыншэу гъэкӏэ дыкъызэгъэпэщат. Апхуэдэу дызэхэтыху псори диӏауэ жытӏэ щхьэкӏэ, Инджыджышхуэмрэ дэрэ дызэхэкӏыжа нэужьи, Беслъэней совхозым мылъкуфӏ ӏэщӏэлъащ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, куэдрэ лэжьэжакъым. Зэ зы унафэщӏыр трагъэхьэмэ, зэ нэгъуэщӏыр ягъэувурэ, зэман мащӏэм и кӏуэцӏкӏэ тӏэщӏэлъа тӏэкӏуми псы ирагъэжыхьыжащ. Дэнэ къуажи зэращӏым хуэдэу, колхозым и щӏыгур къыхуэмыгъэсэбэпыж, удзыжь мыхъумэ нэгъуэщӏ къытемыкӏэ щыхъум, губгъуэм илэжьыхьа жылэдэсхэм пайуэ къыттрагуэшыжащ. Арщхьэкӏэ, мылъку зимыӏэхэм дауэ ди закъуэ къытӏэщӏэлъхьэжа щӏыгур зэрыдгъэлэжьэнутэр? Гъатхэм жылэ хэтсэным къыщыщӏэдзауэ зэрыӏупхыжыну техникэр, абы и пкӏэным, къутэмэ хэплъхьэну пкъыгъуэхэм щиухыжу къэпщэхун хуейщ. Ахэм я уасэхэм дэр хуэдэ къызэрыкӏуэ къуажэдэсхэр пэлъэщынутэкъым. Зэӏыхьлыхэм я пайхэр зэхалъхьауэ зыгъэлэжьахэри жылэм диӏащ, ауэ ахэри мащӏэ дыдэт, зэман текӏа нэужьи ахэми хыфӏадзэжащ. Дэ, къуажэдэсхэр, дыхуейт ижь зэманым хуэдэу зы колхоз лъэщ диӏэу дылэжьэну. Мис апщыгъуэм зэрыщытауэ, ди жылэри, Инджыджышхуэдэсхэри нэхъ беинут. Пщӏыхьым хуэдэу хъызмэтышхуэу, лъэкӏыныгъэшхуэхэр зиӏэу щытар зэман мащӏэ дыдэкӏэ хагъэкӏуэдэжыфащ. Дызэреплъымкӏэ, апщыгъуэм ӏуэхур зытетар тыншу, зэхэкӏыжыным дызыхуишэнур мэкъумэшыщӏэхэм къыдгурыӏуакъым. Мылъкуу диӏэ псори тэмэму тхузэгъэзэхуакъым. Арауэ къыщӏэкӏынщ зэгуэрым зи цӏэр жыжьэ зыгъэӏуу щыта хъызмэтышхуэр псынщӏэу щӏыхэкӏуэдэжам и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэр. Ягу къеуэу къыджиӏащ дызыпэщӏэхуа беслъэнейдэсхэм. Мыхэм я закъуэкъым мыпхуэдэ гукъеуэ зиӏэр, дэнэ къуажэ удэмыхьэми аращ зэхэпхыр. Жылэдэсхэм къахуэнэжыр зыщ, хыхьхэкӏ зиӏэ цӏыхум зэгурыӏуэныгъэ дащӏу яӏэщӏэлъ щӏыгухэр ӏэрагъэхьэнращ. Ауэ мыхэм апхуэдэхэр я къуажэ къыдэкӏагъэххэкъым. Атӏэ сыт хуэдэ хэкӏыпӏэ беслъэнейдэсхэм къагъуэтар, нобэ сыт хуэдэ гукъеуэхэр яӏэ? Мыхэми, нэгъуэщӏ упщӏэхэми я жэуапыр зэзгъэщӏэну сэ зыхуэзгъэзащ Беслъэней хъызмэтым и унафэщӏым и къуэдзэу ар зэхэлъэлъэжыным иджыри зэман иӏэу щылэжьа Щохъужь Хъусин. Фи пащхьэ изолъхьэ ди зэпсэлъэныгъэр. Хъусин, уэри зэрыжыпӏащи, 1102 гъэм зэхъуэкӏыныгъэ ӏуэхугъуэхэр ди къэралым къыщрагъэжьам мыхъумыщӏагъэ куэд лэжьа хъуащ. Псом япэрауэ, зэгуэрым зи цӏэр фӏыкӏэ зыгъэӏуу, ищхьэкӏэ тетхэм план къыхуагъэувхэр тӏукӏэ щӏезыгъэгъуу зи пщэрылъхэр зыгъэзащӏэу, зэфӏэзыхыу, ӏэщ мин бжыгъэфӏхэр, фермэ хъушэхэр зыӏэщӏэлъу щыта ди хъызмэтхэр апщыгъуэращ хэкӏуэдэжу щыхуежьар. А зэманым ди къэралым унафэщӏхэм унафэ къахьахэм и нэхъыбэр нобэ щыуагъэу зэрыщытар наӏуэ тхуэхъужащ. Атӏэ дауэ уеплърэ, Хъусин, сыт ахэр нэхъыбэу зыхуэгъэзауэ щытар? Итӏанэ, уэри хъызмэтым уӏутащи, щхьэ зэуэ щӏыгур пэпауэ гуэшыжыным фыхуэкӏуа? Нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ фылъымыхъуауэ ара? Псоми зэрытщӏэщи, Советский Союзым и лъэлъэжыгъуэм тэлай нэхъ темыкӏыу совхозхэри кӏуэдыжын щӏадза. О реорганизации колхозов и совхозов жэуэ закон къыдагъэкӏри. Дэ зыгуэрэ длэжьыфынуми, зыгуэрым щӏыгур ищтэнуми, игъэлэжьэнуми, цӏыхум нэхъ щхьэпэнуми, парим пари еупщӏакъым. Разгуляйр территорием къихьэр, мис а Эркен Агроинвест жыхуаӏэр. Абы щӏыгуу хъуар ищтэри игъэлажьэурэ, щӏыгум зы пайр два гектара 75 сотых мэхъу. Абы мо Эркен Агроинвестым лэжьакӏуэм къритыр ара, лэжьыгъэ тонн ячменми, гуэдзми, нартыхуми зэхэту. Дагъэ 15 литров, фошыгъу 50 килограмм. Абы къытекӏым и уасэм елъытамэ, ар зыми щыщкъым. Цӏыхум къагуроӏуэ, мыр зыгуэрым имылэжьмэ, илъэс зытӏущкӏэ бурьян къытекӏэмэ, лъабжьэм щӏыгур зэщӏещтэри, я нэхъ лъэщ тракторрами, щӏыгур пхуэвэжкъым, уелэжьыжыфкъым, хьэлэч мэхъури. Къэкӏуэныгъэ гуэрэ щӏыгум иӏэну къыщӏэкӏын ираӏыгъ, жаӏэурэ нобэ нэгъунэкӏэ дгъэкӏуа. Доплъри, совхозу, колхоз зэрыщытам хуэдэу, къэралым горючэри къуиту, щӏыхуэми техникэри къиутӏыпщу, укӏуэу арендовать пщӏыфу, под урожай сэ схуэбгъэлэжьэфу зыгуэрхэр сельхозтехникэм ящэу щытати. Ахэри щыӏэжкъым. Иджы щӏыгур зэ зы гуп къокӏуэри тӏэкӏу ящтэ, мокӏи зы гуп къокӏуэри мыкӏэ. Иджысту географие Карачаево-Черкесиер Беслъэней щӏыгум дей. Ди щӏыгу зымыӏыгъыу зы къуажи искъым. Зэхуэхьэсауэ парэм ягъэлажьэкъым. Ар зыӏыгъыу хъуам уигу къызэреуэнщи, ящӏэр ара, нобэ щӏыгум къритыр къыӏрахмэ ара. Пщэдей фӏыхэдзэжмэ хуит хуеймэ бурьян кърекӏ жэуэ. Удобрять щӏын хуейуэ, абы елэжьын хуейуэ, тэрэзу вэн хуейуэ, тэрэзу пхъэн хуейуэ. Псоми а щӏыгум зэрыпылъын хуейм хуэдэу пылъкъым. Уигу къызэреуэнщи, ди щӏыгум сэ къэкӏуэныгъэ иӏэу жысӏэкъым иджысту. Хъусин, мис а щӏыгухэр къыфхуагуэшыжу пай-пайуэ дэтхэнэ унагъуэми къылъысу къыщыфӏэрыхьэжам щыгъуэ, фызэпсалъэу, Алыхьым и шыкуркӏэ къуажэм фи етхэзыцӏыхукӏ, уэри уахэту, и цӏэр фхъуэжу, колхоз гуэрэ къызэвгъэпэщу, щхьэ фыкӏэрымыувэрэ, а лъэныкъуэм фрагъэплъакъэ? Тэрэз, Азэмэт, упщӏэ къызэптар. Ар щӏыгур дгуэшыжын ипэкӏэ илъэс ныкъуэм щӏигъукӏэ дызэдауэурэ екӏуэкӏа. Тэлай диӏа дэ абы дегупсысыну. И дегупсыса уэ зэрыжыпӏэм хуэдэу, хамэ едмыту щӏыгур дэ къэтщтэжын жэуэ. Ауэ уи жагъуэ зэрыхъунщи, ди къэралым политикэ тэрэз иӏэкъым, цӏыхур игъэпсэуну, цӏыхур игъэлэжьэну. Иджысту щӏыгур дэ длэжьыжыну жэуэ зэрыжыпӏэу, армырами мылъку зиӏэ тэрэз дыдэсыжкъым къуажэм. Узэгухьу щӏыгур блэжьыфыну. Сэныр къызэребгъажьэу горючэм и уасэр докӏуей. ӏухыжыгъуэр къызэрысу апхуэдэ къабзэу горючэм и уасэр докӏуей. Къэралым лъапэщӏэдз ещӏыр, уегъэлъэпэрапэр, фхуэмылэжь хъумэ дэ длэжьынкъэ жыхуиӏэр къикӏыу, мис апхуэдэурэ езым я зэращтэжыным пылъ, сэ езым я ӏупэфӏэгъу гуэрым зэратыным пылъщ, мис а Разгуляй жыхуэтӏэм хуэдэу, пэмыщӏ жыхуэтӏэм хуэдэу. Дэ дагъэлэжьыну пылъ ӏэуэ зэи тлъэгъуакъым, икӏи тхузэфӏэкӏакъым ар. Мы Разгуляйм щиӏыгъым щыгъуэ зы гъэ зэдэкӏэ къигъэкӏауэ хъуар губгъуэм къринэри. къыхачыжауэ, зэхуэхьэсауэ зэхэлъурэ уэсисти къытесэжри, ахуэдэу икӏуэдыхьыжауэ щыта жэгундэхэр. Ар сыт ахуэдэу щӏэхъуатэр апщыгъуэм, сыт и щхьэусыгъуэтэр? Сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, а гъэм лэжьыгъэ хьэлэмэт ди губгъуэхэм къикӏа. Мыр ӏуахыжмэ, езыхэми сэбэп гуэр яхуэхъун, дэри нэхъыбаӏуэ къыдатын жэуэ деплъурэ, самэу зэтелъурэ жэгундэр зыкъэмынэу ирагъэфыхьыжа. Къызэрызгурыӏуэмкӏэ, зэхуащӏыжыну пылъ хуэдэр я зэдэуэныгъэр, я къызэгъэпэщыныгъэр яхузэмыгъэзахуэурэ ди лэжьыгъэр губгъуэм ирагъэкӏуэдыжа. Ар угъынт, ар плъагъун хуейт, абы лэжьыгъэу къабзэ хъужауэ абы жэгундэу икӏуэдыхьар. Мобыкӏэ Кизилтагай, мокӏэ Бэрэлъкъы, мыкӏэ Адыгэхьэблэ, мокӏэ зыхуэшэм зэрыхуейм хуэдэрэ ди губгъуэм къыхэкӏа лэжьыгъэ тӏэкӏур зэбгралъэфыжри, 90 процентовыр ифыхьыжа. Ара хамэм щӏыгум и еплъыкӏэр. Щӏыгум ягу хуэузкъым, пылъхэкъым. Уэуей кӏэрытмэ, ӏуэхур нэхъ кӏуэтэну, пэж? Уэуей кӏэрытмэ, абы игури нэхъ узыну, нэхъ ӏуэхури кӏуэтэну, щӏыгуми нэхъ пылъыну. Ярэби, мыбы ятыр мащӏэу пӏэрэ, нэхъ тэрэзу мыхэр яхурикъу. Дэтхэнэ фызабэрэ тхьэмыщкӏэрэ нобэ а щӏыгум фӏэкӏа гугъапӏэ зимыӏэу дэтхэнэ унагъуэ дэс абы. Ахэм я хьисэп арым ищӏ. Хъусен, нобэ мис Къэрэшей-Шэрджэсым и къуажэ куэдым къикӏауэ къытхуэкӏуахэу ди щӏыгухэр ягъэлажьэ жыпӏащи, зэдэкӏэ фи щӏыгу къывэпхар ягъэлажьэу пай гуэрэ цӏыхуу хъуам къарагъэхьамэ я мывэ, я мысэ гуэри щыӏэ. Реорганизация колхозов и совхозов жиӏэу 91, 92 годхэм колхоз совхозхэр щагъэкӏуэдыжам дэ диӏа 22, 23, 24, 26 поле жэуэ. Ахэр Адыгэхьэблэ границэмкӏэ щыӏэ Беслъэней ӏулъхэрати. Ар илъэс пщыкӏутхум нэскӏэ цӏыху имыгъэлажьэурэ зэщӏэкӏэжауэ бурьяну щыта. А иджы мо Атлисов Назир хуэдэу, сыт хуэдэу къару зиӏэ гуэрхэм а щӏыгухэр ящтэри, явауэ хъуэпсэгъуэу лэжьыгъэ къытекӏауэ, дэ ди гур мэдзакъэри, къэджыхьурэ деплъа дауэ хъуауэ пӏэрэ жытӏэри, псори зы щӏыпӏэ зы гектар къамыгъанэу мы гъэм акӏэмкӏэ къикӏахэм ява, япхъа, и уи нэри мэгуфӏэ ущеплъкӏэ, уи гури мэгуфӏэ. Хъусен, итӏанэ хуабжьу мы фи щӏыгу пай къыватыжахэр зытетхэнымкӏэ, тхылъхэр тыншу гъэхьэзырынымкӏэ гугъуехь куэд щыӏэурэ къекӏуэкӏа. Нобэ ахэр къызэвнэкӏауэ щыт? Атӏэ, илъэс дапщэ текӏыжа абы 93, 94 годхэм списокыр хьэзыр хъуа нэужькӏэ, зы буквэ щхьэкӏэ Хьэбэз укъыдокӏуей уохыж, зы чиновникым и псалъэ щхьэкӏэ укъыдокӏуей уехыж. Апщыгъуэм руководителу къуажэм щыӏаи, районым щыӏаи, дэнэ дыкъыщымыпсэлъами, ягъэ кӏынкъым зы дей дыкъакӏуэхэр, мобы нэрыбгэ минищым нэс дэс къуажэм. Пай 2960 гектаров пашнэу щыӏэу ар дгуэшыжа. Бгыр Мухьэмэд дей кӏуэрэ, хьэмэрэ Мухьэмэд бгым дей кӏуэрэ жэуэ жыхуиӏэм нэхъей, фынакӏуи адэ къуажэм дей тхьэмахуэкӏэ фи чиновникхэр нэвгъакӏуи, абы оформлять евгъэщӏ жытӏэри тхузэфӏэкӏакъым. Зы къэмынэу зэрыкъуажэу тӏощӏрэ, тӏощӏрэ тхурэ, пщыкӏутхурэ я нэхъ мащӏэр укъыдэмыкӏуейуэ ӏуэхур зэфӏэмыкӏыурэ бэлыхь телъат. Ауэ иджы ӏуэхур икӏэ нэзмыгъэсауэ къэнар закъуэтӏэукъуэ, акӏэмыкӏэ къикӏауэ ди щӏыгур зылэжьхэм свидетельство уимыӏэу пӏахкъым. Ар заинтересовать ящӏри пайщикхэм и егъэзыныгъэкӏэ и кӏэ нагъэсауэ гугъу ехьа жыпӏэмэ, цӏыхур хуабжьу гугъу ирагъэхьа. Ирамыгъэхьыфыну умышленнэу ирагъэхьа. Нобэ мы фи щӏыгум ехьэлӏауэ къуажэдэс нэхъыжьхэм сыт жаӏэр, Хъусен? Псоми ягу къеуэр цӏыхур. Дэ сэ си дей къыщыщӏэдзауэ къуажэм нэхъыжь дэсхэм ди гъащӏэм и нэхъыбапӏэр Советский Союзым дыкъыдекӏуэкӏа. А Беслъэней совхоз нобэ дызытепсэлъыхьым мэл 7000, былым 70,000 губгъуэм иту щыта. Ахэр зыщӏэзэгъэн фермэхэр иту. Иджысту гъуэгурыкӏуэр зыщӏыпӏэ кӏуэми, уэ къыщӏидзэми, уэшх къешхми, и щхьэ зыщӏихьэн щыӏа. Иджы не только и щхьэ зыщӏихьэн, след къэнэжакъым, зы пари щыӏэжкъым. И нэхъыжьу дэсым жарра мы щӏыгур тэрэзу гъэлэжьа хъууэ, мы былым дэтар, пэмыщӏ дэтар. И ядэр ара, жаӏэр ара, колхоз, совхоз, а цӏэр фӏамыщми, мо зэгухьэжауэ щӏыгур тыншу Къуажэм зэрейр пцӏыхуу щӏыгур лэжьын хуей жэуэ. Ара псоми ди щхьэ илъыр. Апхуэдэу фызыбгъэдыхьэн гуэрэ щыӏэ? Апхуэдэу дызыбгъэдыхьэу ди хьэтыр къэзылъагъун къуажэм щыщ сэ слъагъукъым, ауэ абы зэ дыхуэкӏуэмэ, къэдгъуэтыну къыщӏэкӏын апхуэдэ гуэри. Фрипсэлъакъым, ара? Зэхуэскӏэ дрипсэлъакъым, ауэ дызэхуэзэху ара зи гугъу тщӏыр. Хъусен, дауэ уеплъэ, мис мы иужьрей илъэсхэм къэралым и гупэр мэкъумэшымкӏэ зыкъигъэзэжа, жа фермерхэм щӏыхуэ гуэрэхэри кърат, щӏэзыдзэхэми, былым зыӏыгъынухэми зы ахъшэ нэхъыбэу, мелуанищ гуэрэ хуэдиз, мыдрей зи бэкхъти сытти зыщӏыжыну хуейхэм, гъущалъэ зэзыгъэзэхуэжынухэми нэхъ мащӏэурэ щытщи, дауэ уегупсысрэ, къэралым и гупэр къыхуигъэзэжыпу уэ къэплъытэрэ? Уэ сэ бжесӏэну ара, Азмэт? Къэралым иджы мы Советский Союз зэлъэлъэжыр нобэр къыздэсым мы последний илъэс зытӏущыра сэ къэралым щӏыгум зыкъыхуигъэзауэ, щӏыгум елэжь цӏыхухэм закъыхуигъэзауэ щызбжыр. Сыту жыпӏэмэ, япэм хъутэкъым. Тепсэнур бгъуэттэкъым, зэрытепсэнур бгъуэттэкъым. Иджы къэпщэхуну ухуеймэ, къэщэху, пожалуйста, кредит къует. Кредитым и процентыр цӏыкӏуу къуетыр. Сэ ар Ткачев сцӏыхукъым, и лӏыгъэми и мылӏыгъэми, Ткачев министр сельского хозяйства зэрашэж лъандэрэ щӏыгум къэралым нэхъ зыкъыхуигъэзауэ собжыр. Фермэ зыщӏынум, пожалуйста, былым къэсщэхунум, пожалуйста. Сэ сцӏыхурэ мыгъуэрэ лэжьыгъэ къэзгъэкӏынум фыщтэ фи щӏыгур жэуэ жаӏэ, ауэ сэ махуэ зытӏущкӏэ 70 лет сохъу абы сыхыхьэжу уже ферми сыти пари схуэщӏынукъым. Ауэ сыхуейт ди щӏэблэщӏэр къуажэдэсхэм нобэ зи лъэ илъу псэуну хуейхэм возможность яӏэу а ди хъупӏэхэм сытхэм фермэхэр ирагъэувэжу былымхэр яӏыгъыу. В частном порядке Пэтӏ Мухьэдин жэуэ зы. Мыдкӏэ Уэхъутэ Хьэзрэӏил жэуэ тӏу, Унэжь Мухьэмэд, Абыдэ Серёжэ, мыдкӏэ Къардэнхэ я зы щӏалэ, мокӏэ Щхьэгуэшхэ я зы щӏалэ. Куэдым езым я къарукӏэ кредити сыти къамыщтэу фермэ ӏэмэ ящӏауэ, езым я былым, я ӏыхьлыхэм я былым, къуажэдэсхэм абыхэм язытыну хуейхэм я былымхэр ӏрахауэ ягъэхъури, губгъуэм исхэ. Конечно, абыхэм условие яӏэкъым. Ауэ гурыщхъуэ зэрыпщӏынщи, мо ищхьэкӏэ дэс ахэм я условиехэр нэхъыфӏ дэ ди условием нэхърэ. Ар болъагъур. Дыхуейт абыхэм зэрапылъым хуэдэу дэ дейхэм къапылъыну. Е дэ дыкӏуэу оформлять дымыщӏурэ дэ къыкӏэрыхурэ. Е иджы дэнэкӏи лажьэр езым яйхэри мохэм нэхъ я нэӏэ трагъэтрэ, къызгурыӏуэкъым. Ауэ уи упщӏэм и ответу сэ сиӏэрэ, къэралым, къэрал унафэщӏхэм щӏыгум елэжьхэм зыкъыхуагъэзауэ собж. Мы Россием цӏыхуу исыр псори машхэ, зытешхыкӏыр щӏыгурэ. Хамэ къэрал къримышу езы и щӏыгукӏэ и цӏыхур игъэшхэжын и гугъэмэ, къэкӏуэн иӏэу собж. Икӏи къэкӏуэным хуэгъэзауэ собж мы последнем зэрахуэ политикэр. Икӏи хузэфӏэкӏыну хуэкъудейщ, пэжкъэ? Икӏи гугъуехь пари пымылъу хузэфӏэкӏыну щӏыгуу диӏэм ди 140, 145 миллионовыр игъэшхэну тыншу щӏыгум пылъмэ. Пымылъу яхузэфӏэкӏыжынукъым. Мис мы Россием акӏэ-мыкӏэ къытралъхьэ санкциехэм, лэжьыгъэ кърамытыжхэм дригъэза уэуей зэгъэзэхуэж жэуи. Дэркӏэ ари нэхъыфӏ хъуа сощӏ, ди мэкъумэшым елэжьхэм жыгым дапщэм зратжа ягъэкӏыу пхъэщхьэмыщхьэ къагъэкӏыу ящэри, Атӏэ, абы мисми хыхьэжащ. атӏэ Азэмэт, мес мы Псэукӏэ Дахэ лъэмыжыр нтӏэ щыкъутам Адыгэ-Хьэблэкӏэ къэджыхьа, иджыри ди ӏыхьлыхэр абыкӏэ здэсри докӏуэри, уи нэр мэгуфӏэ а Меркурым хилъхьа жыгхэм. Жыгым зратыжа, огородым зратыжахэ, щӏыгур щыӏэу хъуар псори къагъэтӏэсхъэжа явэ, япхъэ. Ар иджы а илъэситӏ-щым и кӏуэцӏкӏэ. А илъэс зытхух текӏмэ сэ согугъэ а жыхуэтӏэ периодым зэрыщытам хуэдэ къабзэу ди губгъуэхэр къэщӏэрэщӏэжын. Тхьэ уигъэпсэу, Хъусин, зэман къэбгъуэту къызэдэпсэлъам щхьэкӏэ. Ди дэгъуэхэм, тыгъэм и кӏэм, иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, зи гухэлъхэмкӏэ, гукъеуэхэмкӏэ къыздэгуэшар Беслъэней къуажэдэс, хэмыкӏуэдэжыпэ щӏыкӏэ жылэ хъызмэтым и унафэщӏым и къуэдзэу иужьрей илъэсхэм щылэжьа Щохъужь Хъусинщ. Ди зэпсэлъэныгъэм деж наӏуэ зэрыхъуащи, къуажэдэсхэр хуейщ щӏыгуу яӏэр, нобэкӏэ удзыжьым зэщӏищтауэ щымытми, ипэкӏэ зэрыщытам хуэдэу зэдыкӏэ лажьэу, гъавэфӏ къату хъужыну. Иужьрей илъэсхэм мыпхуэдэ гугъуехьхэр диӏэурэ дыкъекӏуэкӏащ жысӏэу сытхьэусыхами, ди къэралым и унафэщӏхэм дащогугъ, зэрырагъэжьауэ дяпэкӏи гулъытэ нэхъыбэ мэкъумэш хъызмэтым къыхуащӏу екӏуэкӏыну, зы щӏыгу ӏыхьи мывауэ къамыгъанэу тлъагъуну. Зэрыщытам хуэдэу хъызмэт къызэрамыгъэпэщыжми, фермер зи щхьэ хуэлэжьэж гуэрым ищтэу зэрыхуэфащэу къигъэсэбэпамэ, зыри пытлъхьэтэкъым. Иджыри зэ къытызогъэзэжри, хэт ди пай хэт тӏримыхами, дэ, къуажэдэсхэм, абы дыдэӏэпыкъу зэпытурэ щытынут. Сыту жыпӏэмэ, а щӏыгу тӏэкӏум къытрахыу къратым нэхъ хэхъуэ зимыӏэхэри ди жылэ дэсщ. Ахэм я ӏуэхухэр хуабжьу еплъыхыгъуэщ. Къытхуэнэжыр аращи, догугъэ ди щытыкӏэр нэхъыфӏ хъужыну, Беслъэней къуажэм щыщ зы фермер щӏалэм щӏыгухэр зэхилъхьэжу игъэлажьэ хъужыну, къызжиӏащ Хъусин сэ къыщыбгъэдэкӏыжым щыгъуэ. Хамэ къэралхэм шхыныгъуэхэр къыщыдмыщэхуфыну санкцэ зэмылӏэужьыгъуэхэр къыщыдащӏылӏа зэманым, къэралым и унафэщӏхэм мэкъумэшым я гупэр хуагъэзэжащи, дыгугъэнщ адэкӏи ар къамыгъэувыӏэну, ди япэкӏи я ӏуэхуфӏыр ирагъэкӏуэкӏыну. Фэ федэӏуащ Щӏыгумрэ мэкъумэшыщӏэхэмрэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Мурадщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит. Сыхьэт пщыкӏублым Москва федэӏу.